No porque, no porque, no porque vos dijiste que, Si te digo la A, ¿Ah? y si te digo la A, Pará, me concentré porque estoy esperando. ¿Para qué te haces? y si te digo la A, Orinero. Macorís. ¿qué pasó? No pasa nada, no pasa nada. ¿Qué pasó, fenómeno? Ya, cuando empecé yo a limpiar primero, estaba el jefe la El chino Astón. con la Alessi, con el Moña, creo que no sé. Cuando estaba la duchada puta, miralo. Cuando estaba la duchada puta, miralo. El Pepe y el Roque. Alessi, Pepe, Todo. Dame. Muape. digo por el medio, mirá de que va. Manero Verde. Y si te digo la B, La B, burro. Porque yo soy de Peñarol, vamos a volver a Amazonia. porque yo soy de Peñarol.
para qué, aquel dijo que no. Ya para qué, ya para qué. ¿Sabes, burro? Johnny, ¿cómo andamos, mi amigo? En una cámara indiscreta vamos a hacer para vos, ¿eh? Con los gallos Claudio vamos a hacer. A los gallos Claudio. ¡Qué golazo! ¡Qué golazo! Me gustaría acá. Me gusta acá. Me gusta acá. Olímpico. Eso era para tirar un cuerno, ¿eh? Eso era para tirar un cuerno. Ahora para, justo ahora para. Ya la pararon, ¿viste? Te fuiste sucio y te botaste aprovechando mi tía. Corky. ¡A nosotros! ¡Dale, Marcelo! ¡Marcelito! Chino. Chino. La familia. La tiene. Vamos a salir, dale. No, pero no puedo salir. Anda saliendo que vamos a atrás, adelante, dale. Dale si tenemos que salir. ¿Podés salir? Bueno, estamos en La Mira, programa deportivo del fútbol uruguayo, Carbonero. Vamos al Chino Storni. Chino, ¿qué sentís en estos momentos que Darío Gavilán recupera la libertad? ¿Qué sentís en estos momentos? Y un placer y una satisfacción muy grande de él, que se lo merece. Tantos años están presos por un muchísimo más sufrido que él no creo haya ninguno. No tiene que ver los antecedentes nada, una persona terrible, muchacho. Y pienso que se merece, está de gente, se merece, ¿cómo no? Se merece un cargo lastra, ¿no? ¿Cómo no? Un cargo lastra y se merece de verdad del hombre. Como se lo merecen tantos que no quieren. Por la verdad que la lechada no son uno, somos todos. Exacto. Y hay muchos que confunden las cosas y se piensan con ellos solos, no es así. ¿Qué te dejó el partido de hoy con Danubio? Malo. Los cambios tarde. Ya no es por... Pero cuando vos ves que un jugador no da todo el partido, hay que sacarlo. Por más que sea Tony, sea Darío, sea cualquiera. ¿Entendés? Y así estamos perdiendo partidos, no, empatándolo, pero es lo mismo, es perder. No hacemos goles y los goles cuando tienen que hacerlo no los hacen. Los jugadores, bueno,
sé qué le pasa, ¿viste? Pero no rinde lo que tiene que rendir. Y te digo una cosa, tenés terrible cuadro, todo, ¿qué te parece? Pará, no cacho. Pará que pará ahí nomás. Un documental. Esto es En la Mira con el Chino Participo Storni. del documental. En la Mira, ¿qué opinión tenés del Chino Storni? Excelente. Amigo, ¿no? Excelente. Años de catero. Buen provecho. Sí, escuchame, pará, pausa. Es un corte. Es un cirujano de la cámara. Vos, si te digo la A, Pinche, amor. si te digo la B, Digo la B. B. Digo la B. Bicentenario. si te digo la C, Campeón. si te digo la D, Diego. si te digo la E, Digo la E. Ernesto. Bravo. o Che Guevara. Si te digo la F, Digo la F. Federica. Federica. Muy bien. Si te digo la G, Y te digo la G. Hermano. estornudo. Digo la E, estornudo. Digo la G, Garcín. Si te digo la H, Digo la H, será H con plastilina. si, Hinchás, si te digo la I, Es un cirujano de la cámara. Vos. si te digo la I, Si te digo la I, internacional. si te digo la J, Jueves. si te digo la L, Si te digo la L, Luis. si te digo la K, Cacá. si te digo la M, Si te digo la M, Maroñas. si te digo la N, Ñancul. es con ñ, no con N. Estoy como el chino. Con ñ. Está bien, déjala así que quedó, Es con ñ. que quedó bien igual, no importa. Es Ñancul igual. Claro. Con ñ. Si te digo la O, Si te digo la O. Digo la O, voleibol. Bolívar. Voleibol mundial. Si te digo la P, Peñarol. si te digo la Q, Si te digo la Q. Quiqueño. si te digo la R, Quiñones. Algo quinqueño o Quiñones. Te digo la R. sí. El rey, güey. El rey, güey. Ferrocarril. El rey. Si te digo la S, Tuvo que pensar, ¿no? A ver qué letra venía. Te digo la S. la diles. Te digo la S, y el sol. Serás eterno como el sol. Bueno. El sol. Si te digo la T, Y te digo la T. Digo la T. Tupamaros. Digo la T. Los tarados. Si te digo la U, Si te digo la U. Digo la U. Universidad. si te digo la B corta, La B corta. sí. Vagina. Si te digo W, Digo W. Welcome. si te digo la Y, La Y. Y si te digo la Y. no
Más rápido, dale, agilidad. Yayo. Y si te digo la Z, Si te digo la Z. La Z, Zamorano. El Bambam, Zamorano. y si te digo la X, Si te digo la X, el nervioso. Te digo la X, Ceneice. muy bien. Bueno, Gato, pasamos a otro plano, cámara 4. Contanos en qué club de básquetbol te iniciaste, qué edad tenías y qué recordás de aquella época. Me inicié en Bohemios, tenía 10 años, a través de un torneo interescolar, una competencia interescolar de escuela, la Paraguay, la Zorrilla, la Noruega y las otras que en este momento no me acuerdo. Jugamos un campeonatito y me dijeron para jugar y quedé jugar al fútbol. Así que ahí dejaste el fútbol para el básquetbol. Hasta los 9 años, el último año que jugué la Rinconada, salimos campeón, invicto a 7 puntos del segundo. ¿Y el apodo de Gato a qué se debe? Y el apodo del Gato era que en esa mesa que ves atrás tuyo, de la cual estás firmando, gracias a Dios, esa mesa que puedes percibir ahí, apreciar, debido a que vivo en la misma casa que me nací en esta casa y la que está filmando, me enojaba a la hora de la mesa cuando no me gustaba algo, me metía abajo de la mesa. ¿Te metías abajo de la mesa? Me metía abajo de la mesa y no había cristiano que me sacara de ahí. Seguían todos comiendo y yo como no compartía. ¿Verdad? Como no compartía con mi opinión no valía o me enojaba no saber por qué, me metía abajo. Como los gatos se meten abajo de la mesa, me decían Claro. gatito rubio, venga, no sé qué, no sé cuánto. ¿Y ahí te quedó? Me quedó gato porque me metí abajo de la mesa. Y ahí quedó, y después, cuando salía acá al barrio me trepaba, tenía facilidad para venir corriendo y treparme rápido. A los árboles. Como se trepa el guepardo así A los árboles. se trepa a los árboles. O me peleaba, le pegaba a lo más grande para que no me pegara, salía corriendo y me trepaba rápido al árbol. Como ellos no podían subirse, Claro, no te podían atrapar. cuando se les terminaba la calentura se iban, pero yo le había pegado y ellos no me pegaban a mí. Muy buena anécdota. Siguiendo... De ahí el apodo Gato. Claro. Siguiendo con el tema de básquetbol, después de Bohemia, me decías en infantiles, pasaste a Defensor Sporting. Después sí jugué minis, los 2 años en aquella época era mini, cadete, menores y juveniles. Jugué 2 años de mini y 1 de menores. Y a los 14 me fui para Defensor Sporting. Y de ahí de los 14 a los 19 está menores y juveniles y reserva y primero en Defensor Sporting. Compañeros de esa etapa en Defensor Sporting, figuras de alto valor que jugaron contigo. Y en la actualidad el técnico de Defensor Sporting, Gerardo Jauri, el técnico actual de Defensor Sporting de la selección, jugaba conmigo, esos eran los bases, Jauri, Caneiro, el hijo de Caneiro, Cabot, el padre de Cabote que juega ahora en la actualidad. Esos eran los 3 bases, el cuarto base venía yo. Y bueno, ahí más o menos me hice un lugar ahí, jugando a la reserva y después de algunos segundos en primera ahí. Después salté a una selección juvenil, una sub-22, perdón. Sub-22. Sub-22 y después ese año fue sub-22 y premundial en Puerto Rico. Y después me vendieron para Neptuno. ¿Después? Después me vendieron para Neptuno, después que vine después del 93. Fue 89, 90, 91, 92, 93 en Defensor Sporting. O sea, después que me fui de Bohemia, fueron 5 años, del 89 al 93. Compañeros de la selección que te haya quedado, la selección de verano, de la cual integraste. Bueno, nombra algunos de ellos y qué te dejaron como amigos y como jugadores.
Y compañeros todos, ¿no? La actualidad que están dirigiendo. Bueno, con mi compañero de pieza era Horacio Tato López, ¿no? Que era el que yo le pasaba la pelota cuando él jugaba en Bohemio, en el cual también esa década del 80 al 90 fue. Bueno, vos viste la foto el otro día, es espectacular, o sea, compañero de pieza, bueno, fue el que me enseñó a través de que yo vi, ¿no? Cómo se entrenaba lo que era un profesional, o sea, él jugaba por cualquier parte del mundo, venía y entrenaba en Bohemio, entonces yo al estar todos los días en Bohemio veía lo que hacía y que no hacía. Bueno, compañero de pieza, Diego Lozada también que dirige ahora, también compañero de pieza en la juvenil y en mayores, también, o sea, he aprendido mucho de esos dos, de Marcelo Capargo también, que en la actualidad está dirigiendo Piguá. Bueno, Tato López el mejor de América y uno de los mejores del mundo, y Marcelo también el mejor de América, porque yo hoy día haciendo, o sea, cuando te quedas quieto, más o menos puedes hacer un análisis, ¿no? Una recompilación de lo que hiciste, de tu valoración, de tu autovaloración, con quién jugaste, contra quién jugaron tu compañero, digo, la calidad de cosas, y te das cuenta de que la velocidad que tenía Marcelo, diga, no, o sea, al día de hoy no hay ningún. El otro día decía, porque yo tengo ganas de jugar y nadie me quiere, y entonces decía, sí, pero el único que, o sea, vos no podés crecer si no podés evolucionar si no tenés un sparring, alguien que te corra ahí para entrenarte. Bueno, el único momento que lo corría yo en ese momento era Marcelo. Y a nivel de Sudamérica no había uno más rápido ni tan bueno como Marcelo. Entonces yo, después uno quedando cuando se queda quieto mentalmente, que puede ver las cosas, digo, éramos buenos. Y bueno, Marcelo, o sea, yo le hice mejorar a él me hizo mejor a mí, porque yo tenía que marcarlo, porque si no él, en esa época no lo podía marcar ni Jau, ni Caneiro, ni Camilo Acosta, con grandes jugadores, ¿no? Que tenía algo que no tenía yo. Yo tenía velocidad, pero no tenía su sapiencia, su inteligencia. Bueno, así vas aprendiendo, ¿viste? De un Tato López, de un Lozada, de un Alero, de un Base, de Siglieski, que era un 5 que había jugado contra todo el mundo, o sea. Un Busú. En esa época. Bicho Silveira, ¿qué te deja? Luis Silveira también, Luis Silveira, y Luis Silveira, la actitud en su máxima expresión, ¿no? O sea, todos los días. El mismo ritmo a la mañana, al desayunar, con los compartimentos así de selección, los hoteles y esto y lo otro, al levantarse, es el mismo con su mate y cosas, con su ansiedad característica y su desesperado por entrar para la cancha, y ya meta para la cancha y ya está jugando antes de jugar los partidos. O sea, Si te digo Jerome Mincy. Y Jerome Mincy el mejor 4 que vi a mi forma de ver el básquetbol y de ver el básquetbol internacional. El mejor 4 no sé, digamos, de Sudamérica, Centroamérica, de básquetbol FIBA, para mí me gustó Mincy, porque en aquella época no era muy alto, pero 3-4, ¿no? Un alero, o sea, tiraba de 3, era seguro, aparte se ve que es un tipo bárbaro, ¿no? Un tipo muy central, tranquilo. ¿La mejor cancha que jugaste? Y la mejor cancha que jugué está entre Mar del Plata, que la hicieron para el Panamericano 1995, los Juegos Deportivos Panamericanos. Lo 12º, tuve gracias a Dios la oportunidad de jugar. ¿Una cancha difícil? Y está entre Mar del Plata y San Clemente, San Juan de Puerto Rico. Esas dos para mí son los escenarios donde pesa más jugar. ¿Una cancha difícil de jugar acá en el Uruguay? ¿Una cancha complicada? En cancha complicada. Y hay varios, pero porque no tiene luz, porque tiene los aros torcidos, porque la cancha es chica, porque miedo que te peguen y todas esas cosas. Y en aquella época, yo qué sé, tenés la cancha de Verde Rojo, la cancha de Atenas, la cancha de... ¿La peor, la de Verde Rojo? La peor, y yo creo que Verde Rojo es un lugar que es muy chico y
tiene salida, ¿viste? Y si salí, tiene, o sea, es algo como que te sentís, como que sentís la impotencia de que si ganás, si tenés miedo a ganar, de ahí no salís. Muy bien, gracias Gato. Por ahora cortamos aquí, vamos a ir a filmar los recortes y luego seguimos la segunda parte. Gato Garcín, un salto sin fin. Quiero decir el tipo cuando le da un beso al Diego Aguirre que está en el 87 ahí, yo trato de decir, pará, entonces, porque no se escuchaba mucho, ¿viste? ¿Sí? En Santiago de Chile. Esta la tenía, la ventana y el loco las estaba pasando así, ¿viste? Sacando de una así, y miro así, ¿viste? Y estoy mirando así como estoy mirando la cámara ahora así, ¿viste? Sí. Y el loco hace así y saca esta así. Ah, te mató. Y digo, Federico García, vos sabés que el alma hizo así, me subió y me quedó acá. Y dije, Odulio Varela. Sí, Varela. Habana, estoy hablando. Claro. Ah, muy fuerte. Y dije, el alma quedó acá, ¿viste? Sí. El bicho Silveira no se quedaba quieto, ¿viste? Ya le iba a tirar, le iba a sacar Ciño que es el chiquito. Sí. Esto es muy fuerte, registral. Esto es cuando nació, ¿no? Recién nació, tenía. Qué bárbaro. Esta la comentando el Mateo. Exacto. ¿Viste la película? Esta es la cancha de Puerto Rico. La que pongo por enviar. Ah, sí, no toque. Pero primero atrás que dice. Sí, ya sé. Qué bueno. Voy a sacar la L también, licencia para conducir internacional. Acá tenemos barra. Esa no sacó la. Bueno, así está la qué bueno. Gracias por parte estamos, a falta de 5 minutos. Joao Rojas pase al medio. Viene Cristian Jiménez por atrás. El gran pase para Flores. Pálido adentro, Gerardo Flores. Así queda Artes hacia la cosa. Goles y Zambuesa fueron titulares en el América que ya estaba haciendo goleado. Porque esta manera que va a ser tantos en el torneo. Bueno, ahí está el Gato en su ventana eclesiástica. El que habita en el abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Bien, Gato, mucha pinta. Vos tenés pinta. Peñarol. ¿Peñarol? Tipo está internado, ¿viste? Y de repente escucha Peñarol. ¿Peñarol? Está muy buena esa. Bueno, y así nos despedimos. En la primera nota el Gato Garcín desde su domicilio, de la calle Laguna. Saludos al Johnny y a todos los muchachos, al Chino, a toda la barra. Y no te olvides que Peñarol es un sentimiento, una razón de mi existencia. La señal que nos une como símbolo de la grandeza fuera de fronteras. Siempre apoyando nuestras creencias hacia el poder eclesiástico aurinegro, guiados por nuestro Papa y sumo pontífice Cataldi, el zar.
Peñarol, 1891, 28 de septiembre. ¿A vos que fuiste socio y te borraste? Aprovechá esta amnistía. Hacete socio de un sentimiento. Hacete socio de Peñarol. Nos espera Buenos Aires. Allá vamos, pinchar rata, estudiante de La Plata.